Dim ond aps addysg rydym ni'n defnyddio. Dim chwarae gemau heb ganiatad. Does dim gemau heb ganiatad I fod. Mae angen gofyn I oedolyn mwyn defnyddio'r iPad. Mae angen gofalu ar ôl yr offer. Chysa! Os oes angen help, mae angen gofyn I oedolyn. Os oes rhywbeth anaddas ar y sgrin, mae dweud wrth oedolyn. Os ydym ni'n torri reolau, ni allwn ddefnyddio'r offer.